Jadi songon i ma di hamu amangboru nami marga Manurung, di dos ni pangkataionta do di ari naung salpu. Molo tung songon on pe annon hasahatan ni dengke tu hamu lumobi angka na martinodohon. Hamu ma annon pasahathon di saluhutna angka hahaanggi. Di partingkian on huboan hami dengke tio, dengke sahat, dengke simudurudur. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, manumpak ma pasupasuna di hita na marhula boru tu joloan on, dapotta angka parsaulian nang jampalan na lomak. Ia di tingki on huboan hami dengke. Dalan nami ma on tu hamu amangboru nami di na laho mamungka partuturon hita, i ma di naung manjalo pasupasu pardongan saripeon anakmuna gabe hela nami dohot boru nami na gabe parumaenmuna. Asi ma antong roha ni Tuhan tu joloan on, dapotna ma angka pasupasu. Tung songon on pe dengke na huboan hami, dengke tio, dengke sahat, dengke simudurudur. Asa dapot ma songon hata ni natuatua, asa tintin ma na tinompa, hodong lais ni ruma. Tung songon on pe dengke na hupasahat hami tu hamu amangboru nami saluhutna, Amanta Debata ma antong manggohi pasupasuna. Horas jala gabe ma hita. Silakan.